Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September pa 18 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 16, 17. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh beˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maˇ pa puiˉ, yawˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo aˉ g'uiˬ ha kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon yoˬ. 2020 hk'awꞈ February 28 nyi, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, John tehꞈ meh ve yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo jawˬ mui taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kanˉ te ve company awˬ shehˍ hpaˇ hawˉ caˇ sheˍ leh, yawˇ hui kanˉ maˇ cawˬ ve aˬ laˬ hk'e teˇ ha pa gaˬ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh, yawˇ hui chehˇ taˍ ve yehˬ chi ve ha pa hpfuhˇ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. K'o, yaꞈ nyi awˬ nyi peu-eˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o lehˬ, shu yehˬ hpfuhˇ ca g'awˆ la tuˬ yoˬ. Yehˬ hpfuhˇ ca g'awˆ la ve teˇ yanˇ, yehˬ hpfuhˇ maˇ piˇ g'a k'o lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yehˬ baˬ lo g'a tawˆ-e leh, homeless tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, venˇ jaˇ lo aˉ poꞈ k'oꞈ te chehˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui htawˇ g'a ca chehˇ tuˬ gu chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui aˉ nyi haˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaꞈ shawˉ hk'a gaˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh yehˬ miˉ ca htawˆ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ g'aˇ, Nawˬ meh yehˬ chi ve htaꞈ ngaˬ chehˇ ve hk'aˬ ma g'a piˇ ve le tehꞈ na nyi laˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ John meh ve chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Dollar, US dollar 1200 hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ miˉ chaw hk'aw lo le, yawˇ ve guˇ piˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, 100 100 ve 12 k'oˆ htaꞈ g'aw tawˆ leh yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aiˇ k'ai ve, Htawnˍ ma te ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, Nawˬ yehˬ ngaˬ hpfuhˇ 1200 cawˇ ve k'oˆ ve meh lehˉ hehꞈ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ John chi cheˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh hteˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ hpaˇ eˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ company awˬ shehˍ hpaˇ hawˉ caˇ sheˍ leh ngaˬ hui kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ ha pa gaˬ-oˬ ve, chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ chehˇ ve kaꞈ, 1200 g'a piˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ pehˬ shaˍ maˇ ca g'a k'o lehˬ, shawˉ pawˍ k'o lehˬ yehˬ baˬ awˬ g'a tawˆ-e tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, law taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ naˬ leh piˇ laˇ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon chi G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, pehˬ shaˍ oˇ ve htaꞈ yuˬ taˉ ve yoˬ. Pehˬ shaˍ ca piˇ laˇ ve hpaˇ kaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ aˉ taˇ leh tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui ca te maˇ g'a-o ve, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ ve le. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve g'a caˇ tuˬ, g'a chehˇ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, nawˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ leh hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon beˇ maˍ laˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo awˬ bon maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ ngaˬ hui hpawˇ lo hk'aˬ hk'e g'a te taˍ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te gu hehˇ taˍ tuˬ le. Ngaˬ hui hpawˇ lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, awˬ lawn shehˆ maˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve naˬ ve gawˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve ha lehˬ chehˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ hkawˇ k'o အဆင်ပြေ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ okay hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le a ha lehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ puiˉ le, dawˇ law kuiˬ g'aꞈ maˇ mehˉ k'ai, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, ha lehˬ g'a ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo, Haˍbaˍkuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, maˇ nawˇ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, chi ve awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ce. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hkuiˉ zuhˬ hk'a shuˍ naˆ yeˬ tcuh laˇ leh, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ gawˇ lehˬ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi hk'aw lo hkuiˉ zuhˬ naˆ yeˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ ha tawˇ pehˆ naˆ yeˬ ve k'oˆ lehˬ, leuˉ leh na sha jaˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ haˉ tawˇ pehˆ chi naˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai g'a ve k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ maˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ taˍ ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ, mawˇ jeˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha cawˬ sheˍ. G'uiˬsha cawˬ ve ceh k'o hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ cawˇ k'o biˇ la g'a ve tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw yonˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ, awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, 10, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 ka naˉ 6, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi a shu geh lawˬ ve le, piˇ laˇ g'a shehˍ hpaˇ geh lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ geh ngaˬ hui lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o laꞈ haˉ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o awˬ yanˇ teˇ hkui g'a law tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lawˬ ve chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ g'a kaꞈ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ leh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve, venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ ve chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ piˇ ve pa taw, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ le, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan hk'e kaꞈ mehˇchawˇma chi ngaˬ geh teˇ hkui teˇ hkui laˬ leh ca k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ nyi ma shoꞈ shaꞈ ve ngaˬ maˇ te piˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui bon teˇ hkui teˇ hkui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, chehˇ ha cawˬ ha ve laˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ laˇ, kanˉ awˬ lawn laˇ, yehˬ law k'a law laˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca cawˬ ve yehˬ shehˍ ma chi awˬ Jehˇniˍ meh ve, heuˆ daꞈ ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ, yehˬ k'a hk'aw haˍ kuiˬ g'a hpuˇ leh teˇ shawˉ naꞈ htaˇ awˬ hpawˇ chi a nawˬ aꞈ maˇ heuˆ ve yoˬ, nehˬ aˉ baˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a leh, kanˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve chaw maˇ k'awꞈ la laˇ ceˇ. A lo oˇ ve teˇ haˉ Jehˇniˍ yawˇ awˬ pon ca dawˇ maˇ tawˆ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˬ ca dawˇ nyi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ na la ve, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve hk'aw chi teˇ shiˍ jiˆ k'ai k'oˆ kaꞈ jiˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ ti peuˬ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, yehˬ k'a kaꞈ maˇ luˬ gaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a cawˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ hk'e gaˬ leh tawˇ yaw laˬ law ceˇ. Yawˇ ve phone awˬ hk'aw lo tawˇ yaw keu la ve chi yawˇ ve awˬ hpawˇ lawˬ, aˉ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ yaꞈ ve ngaˬ k'oˆ hpiˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ, nyi maˇ teˇ geh haˍ kaꞈ sha kaꞈ, lehˬ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ leh k'awꞈ gu daꞈ k'ai leh teˇ geh hkanˍ yuˬ k'ai-a tehꞈ k'oˆ leh tawˇ yaw laˇ ve, oˇ ve pa oˇ ve teˇ nyi taˍ leh yawˇ nehˬ yehˬ k'a kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yehˬ k'a awˬ lawn laˇ, hpu law shi law laˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve laˇ, kanˉ awˬ lawn laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ-oˬ tehꞈ, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka neˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. K'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 ka neˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ puiˉ la peuˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ la shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ hk'aˇ laˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hk'aˇ laˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Hpu shiˍ laˇ, kanˉ laˇ, ceˇ paˍ caꞈ ma laˇ, le ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Chi ve lehˬ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 10 te leh 13 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, oˇ kaˬ lo hpawnˬ daꞈ chehˇ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ puˍ Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh keunˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ te puiˉ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ g'aw leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ hk'aˇ laˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn chiˇ mvuh ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 16, 17. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh ha lehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui geh ga laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi taˍ leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ cawˇ cawˇ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a g'euꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve leh, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te puiˉ la tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve yehˬ, piˇ cawˇ ve jeˬ, shaiˍ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ leh, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve pa taw zuhꞈ pui hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ taˍ ve, naˆ tsuhˇ g'a caˇ g'a juˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, chehˇ sha la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw tawˆ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve to ve yiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ nyi teˇ shiˍ miˬguiˬ teˇ peˆ awˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ leh teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ kuiˬ haꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ daꞈ ve g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw paˍ neˇ laˇ peuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ. Jawˇmawˇ ve hto htaꞈ mawˬ ca chi taˍ-oˬ. Laˇ caˇ htaˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ gu heh taˍ. Maˇ k'oˆ lo Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi